Oke, lepas teman-teman. Hei, ngeri. Ih, ngeri. Nyangkut, teman-teman. Aduh, bro. Apa nih, bro? Mantap, teman-teman. Nah, ini apa namanya nih? Aduh. Mantap, teman-teman.
Kirain nyangkut tadi. Rupanya ikan ini. Duh, 2 kali teman-teman dapat ikan begini. Tahu. Bagaimana cara bukanya? Dililit. Ish. Takut boy. Entah ini apaan. Ini ular atau apa sih? Dua kali bos dapat yang begini. Tadi putus, yang ini entah bagaimana cara membukanya. Aduh, dilepas teman-teman. Ngeri, ngeri. Ngeri. Aduh.